Dami ni dewatana sumurung sian salut roha ima mangaramoti ati-ati na pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom, horas marihita, selamat hari Minggu. Marsaur hita do Tuhatta marhite-hite jamita. Iman antara surat di Heber bidu 2 ayat sada sahatu ayat 4. Di bahini naing mambu bagomosta manyup hata dauk tabigi unang tung di bawah hok kita ay gari hata na hinatahon yakka suru-suruani gari hotdo jala nasa pangalausion dohot hatuison mangalap pamaloson nahubar tagamun maarong rapot haporusatta molo tatuison haluaon nasay godangi pola do Tuhani makatahossa dimulanay jala momos di pasahat akan obegesa tuhita ay dohot do debata maka tidak kon marhiti-hiti akatadda dohot halongangan dohot ragam ni pabahenan hagugoon nang marhiti-hiti tot di parbadia na sinagihonna guru lomoni rohana ido sahakna hobar tu topik ni mingguta haluaon nasiat debata keselamatan dari Tuhan. Marhite turpukta di ayat sadau di dok muba magomosta maniop hata noktabigi unang tung di bawah hok kita. Di hinagulang nya kaparukilo nak kahamolon tantangan ni parnguluno di sido hita lam dipangido asa lam gomos tatio hata ni tuhatta songon ojahan ni hapor siota. Unang alang soalang unang golong ria-ria hita dinamaniop sada situponi asa unang gabe di bawah hok kita asa unang gabe di luar hok kita hira na mangadupi ay na magurang do hita di ngulup taon di na mangadupi akka haporsuhon hapariron manangakka pardangolani alanido molo alang soalang doro hatta maniop hau manang rabba-rabba na adong di sungai manang diay magudangi buy mahita baur kononna buy mahita au pononna jalalaos mogab jalalaos mate mahita ala naung di baur kon ay na magudangi hita ala nak tugu dang momos dang gomos tatio sitio patay ala nido molo marsitutu hita jala gomos tatio sitio poni laos hagomoso taido nang paluah kita sian ay na magudangi laos hagomoso taido nang paluah kita sian akka hapariron hamaulon latarupi di portibion hagomoso manyup hata ni debata ido nang situhu ni haporsiota alanido molo alang soalang do hita manyup hata ni debata murama hita au konon manang bawor konon niaka hamaulon na taarupi alani do di ayat na paduahon di sini tadiro gari hata na hinatahon nyaka sunusunan gari hodro jalanasa pangalausion do hatuison mangalap pamaloson nahubar molo lamdo lam ganggang hita siat debata lamdo mu jala lam ganggang manang haluauni lamdo manang pasu-pasu molo lamdo haguguuni di bagasar hatta gabe bu mahita martutukian molo lamdo pakirimoni gabe jolma nama deli mahita molo lamdo nang apula-pulisya bagasarwata nang marurak marparbui gabe gali mahita jaladang tarpadua panangisi be hita ima hata didani hatu isoni molo lamdo hita siat debata lam ganggang mahita siat debata jala lam alang soalang marohata dinamanio sitio poni alanido didok gari hata ni hatahon ni sulsuran hotdo lubi sianido pe debata marhite-hite turpu di bagasan minggutta sararion molo gali jolma di horok komebana tu horong pangalausion dohot horong hatuison jala-jala onna ba uhum nasubui be tuk manangise paluahon ibadah dangarong be tagamon asini roha di bana alanido di etulu hata na hinatahon ni Tuhani momos jala gomos mata tiup ay nama pakorhod ni Tuhan nguluan sugod ima haduaon salilin ni lilingna jala las marhite tulpukodo nang dipataridahon do ahamay
imana di songon edetta nadi edde no 110 ayat 4 hapor siai mahatai aido haluaon haposi Tuhan Yesus mudar naima golong ai nanggo dosa rohami malua ho bahenonni tutu malua ho bahenonni ima hata no gabe daging gabe jolma ima marhite Kristus Yesus naroto pertibion ima hata gabe daging disima tatiop disima lam gomos pak kirimota asa unang di baul honaka parsorion parukilon na di portibion tiok magomos Tuhani unak ko bobos maniuk Tuhani golom ma Tuhani sian nasaroha dohot gugumi igok man nungga tumasay gurak tadda halongangan marhite-hite Kristus Yesus narotu tu portibion jalan naguk halongangan dot hagugoni balua hojol mana di portibion di patu pado halongangan dot hagogo oni ima marhite-hite na panguluhon akan amate marhite-hite na madalan di sisi ni tao marhite-hite na madaw ni manang pamalupon akka namar sai nunga tu masay gurang tadda hamuluan ni alanido boy do nang ngulutong alani hatoy sotta lamdaw hita sian debatan jala arong do padohan adorang soha kristeno do pedidok patun hanguluan dois hamaguan halak na patun ima halak na hormat halak na patun ima halak na boto adat dohot uhum dangolo halak na patunon paulupullup hauto onna jala dangolo manabudihon habisuhonna manang hapistaranna manang haboyonna disagihon dui tutorop halak asa torok jol manang bappar sauli hossa ia adong hahurangan na manang hauto onna marguru doi bana asa tabba pangatusionna alanido buiro nang jumoro mahata hapatunonon tuhata sopan patun menghormati mengasihi atau berbuat baik jolma na patun gabe jolma halomuad doi bana jolma na patun gabe jolma sipai maud doi bana jolma na patun marnatoras patun martutur patun mardongan manang di dia pe maringaran di bana disido dapotan las niroha disido dapotan haluaun ibana ido nang jaminan di ngulutta songon na nidokna di ulaun ya pestel 10 ayat 10 ay hurongani peho dang terhahua manangise ho laho mangago ay toroddo halak diau di hutaon ala ni hapat tunoni boy di bana malua ala ni hapat tunoni boy do jol magurang mangod di honi bana jala ala ni hapat tunoni do na patupa ibana sahatu ulaon lasni rohan tuis hamagoan tuis hatana tuis pangalahona tuis nang pangulauna tuis nang parpahianana halak na tuis ima halak na so mangargahon halak na asing na tua-tua na pedi tuison halak na tuis ima halak na so patun halak na so hormat halak na kurang sopan molororongan na majalaksa talumubi molo sa taon na sila na pajupang say pito nido ibana do ay sedo tayamu hape ditadda dunia halak na tuis ima halak na so mangargahon dohok mangaturehon ruhut-ruhut niak kanadingkan alanido gabi jogjodo gabi sisugo do jolma na tuis gabi di pasiling jolma do ibana halak na tuis dang lomo roha mamakulingi ibana mono dio rupani horas amang boru boloningon pito dialusi do dang amang boruma dang arok ya halak na borum alanido halak na tuis au sura marmara ibana alani tuis ni pangalahona dohon ni halak ma tueni matong lok ma di taon gabe di pasobbu ma ibana dang diurubi alani ido alani hatu sonero ubaido tuis hamagoan alanido arong do jolma ditikihatsit parngulonna alai hola dumar huson manang duminggan pacarian manang pacamotanna pitor angirdo dianggo tano on pitor angirdo nang donganna pitor soolo do ibana mameren donganna adong do jolma ditiki hurangan ibana
girgir doon masitadaan alay dung atar adong di ibana paula so ditaddabe dongana ima gobaran ni jolma natuis padohanon nunga adorang soha kristenon dopena alay nang maralo o tuha kristenon marhapatunon ido ngolu ni halak Kristen marhite-hite Kristus Yesus narotu portibion jala siada sian ulaw nito di porbadia ima mangajari manuturi asa marpangalaho jolmay marpangalaho hapatunon asa jupang madisi songona di Galatia 5 ayat 22 adong maroha halabason adong roha holong ni roha adong roha hadameon adong roha halapohon ima nang son patik palimahonipe lapatan na disi di lokdo iko patudo hita jalekon holong rohata tu nasida di son ima na tua manang natoras si oloat do nasida jala si subuto do rohana alanilo jolma na hapatunon saya dapotan haluau de molo targogot saya na arong do mangurupi molo hurangan ibana sadong jupang ibana do haluaon manang songo dia pe boraknya kapartinaunan naso tupa adong boy mabarhon ibana songo dia pe ay magudangi balgana alani do horum matuhal na marhapat tunonon son nairok nyalak batak patikon hujur ma di topi ni tapian tu dia pe mangalak ka asi marohani Tuhan saya dapok maaka parsaulian ima haluaon dang boy dapat kita haluau ni ia sogomosta tiop debata ia sogomosta hapor saya Kristus Yesus naro tu portibion alanilo jolma nama hapat tunoni patun hormat doon jala laus disi doon marsitutu doon mangula ulonna marsitutu doon maniop sitioponna jala jolma napatuni tung masergado dison akka pangurupion ni akka donganna tung masergado nang dison akka donganna songo dia pe parngulonna akka jolma na tuisi di gobar hodo songo jolma na umogap ibana nung ngarowo jolma na burju dilangei diurupi ibana alay do ibana down boy do dakpola urupam wow alay selam disima ibana selam mogap ibana romo se sian helikopter mga lotel itu ibana alay do ibana down dang apala hono pe mangurupia alani dang arga di bana pangurupion nasiat akka donganna alani do marhite-hite lasli rohatta di bagasan bingkutta sadarion gomos mata tiop debata jala ido nang songot di bukit deta nomor 110 nakani nunga tado hapor siai mahatai aido halon hatai ima Kristus Yesus nang rotu portibion jala Kristus do napalo kita jala marhite-hite Kristus do terpalua debata kita siaragam yakka parukilon habaolon namasa di tonga-tonga ni portibion patun hanguluan tuis hamaguan hapor siai mahatai aido haluan hatai ma nagabe daging jalamar hide-hide Kristus Yesus ma terpalua ni debatado kita ngologomos tatiop Kristus do haguluan mologomos tapeop hatai di bagasan rohatta asa disima margugu mahita jalalam tapagomos ma rohatta maniop Tuhani amen mauliate madiho ali jahuba Tuhan nami lam gomos mahami maniok ho marhite-hite Kristus Yesus nong rotu portibion marhite-hite do lam gomos hami maniok ho songo dia pebalgan ya kapangujunan hamaolon daktar baur hos sahami ala hot do hami maniok ho di bagasan rohana marsitutu alani laos ima pangidon nami molo tungadong akka na huado pihami di portibion di pangido hosya kami asalam tabba gomos nami di paniuk nami diho jala do mahami sia roha hatu isoni naso mangargahon akka ulaon ruhut naringgan alai lam marpangalaho mahami di hapat tunoni asa jolma na marhapat tunon ido jolma na hinalo mohommu ido jolma na dapotan akka pangurupion ido jolma na dapotan haluaon alani patau mahami Tuhan di bagasan ngulu nami siganupari barhite-hite Kristus Tuhan nami martangiak kami Tuhan amin.